Right. Vakabula tale vei kemuni kece sara sema tu mai ena mataka vinaka nikua na Ouch Palagi Show. A very good morning to you, ladies and gentlemen. Io. Tuning in this morning. Bula vinaka Demesi. Bula vinaka Mikaele Qalobula. Thank you very much for being present. We welcome you. Oh, io, io. Thank you very much for the well morning this morning. Yeah, yeah, yeah. When you come back, you bring the sunshine. Yes, man. You bring the sunlight. I'm the sunlight. Yeah, you are. Yeah. But I'm the salt of the world. Yeah, and you are the sorceress. Bula vinaka to John Rainbow, to Josefa Tehana, right, and the family of the Tehana. All right. Tui Nanunu Neori, Tuta mai Saki, and the family from Visoto, Levuka, Ovalau, Lovoni. Io. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka nikua. Yadra vinaka vei kemuni na wekada, veitokani voli ena veiotela ni vulagi saravanua. E sa vakara ena mataka oqo, ratou kara tiko na wekada mai Nadi, ni na vakilai na uca kei na kena bi. Lutu na kurukuru, vata kei na kena rawa ni luvu na veivanua dau luvuluvu rawarawa. Sa kerea me da na qai cakacakataki keda, da na maroroi tiko na noda bula, noda iyau. Uasivi na nodra maroroi na luveda. Ena draki veisau donumaki ena gauna oqo. Melina Calevu tuning all the way from Australia. Good morning, turaga night. Blessed Friday to you and your family. Well, good morning to Mita Signa and the family from Switzerland, Joe Ratuva, TR Vonolele. Okay. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na veiqaravi, vaka tale kina vei Rusia Te Saukuru. Io. Kei kemudou na vuvale dou sema tiko mai kina yakavi nikua. Io. Mataka nikua. Viliame tiko mai Lepanoni. Right. Qo i Oyster Farm, Coffin Bay, o Bill, o Lex kei Meli. Io. Port Lincoln, South Australia. Yadra vinaka. Dou bula vinaka. Iso Ratutini, Hector Zinc Junior. Tuca Masinivanua, Kaminivoi. Io. Bula Wen Semisi, bula vinaka. Thank you very much. Vanana, vanana, vanana. Vakabula tale ga vei Anna Ross, yadra vinaka from Yanuca Secondary School. Yadra. And also John Kumar from Barara Valley Road in Sigatoka. Io. Ratu Tabua Sakia, yadra vinaka. John Kumar again, thank you so much. 24 viewers on VTFM Facebook page, and not forgetting all those tuning in on the VTFM YouTube channel. The bike rider. The bike rider. Meli Ovisa. Na taukei ni motobai. Totoka duadua na noda Viti. Vei kemudou na liga ni veiqaravi na bike rider. Ratou sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Thank you very much for your love. Thank you very much for keeping the kava bar. Yeah. The best kava bar and the cleanest of the Nabua province. In Whangamata, Whangamata mai New Zealand. Yadra. Suliasi B Lomavatu, Ju Qaranivalu. Thank you so much for tuning in this morning. To Obi Eli Kirasaqa Mua, bula vinaka Obi, vinaka vakalevu sara sema tu mai na mataka vinaka nikua. Yeah, yeah. Thank you very much. Kece na gone vuli, io, ni vuli na kidi. Yeah. Yadra vinaka ragone, kevaka ni vakarorogo tu mai na mataka nikua ni yadra. Keitou na nomu ni friend qo ena vakacabisiga na Viti FM. Dou sa vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni itavi sa mai qaravi rawa. Io. Vata kei na nomuni vuli, so vei kemuni sa qai meke vakadua. Io, io, thank you. So lili tiko e domodra na tabua, na kamunaga, na isulu, na veika vaya. Io. Era mai luvata tiko na nodra nei kei na veika vaya, e? Ena weka ni vuvale. Right. Ena nomuni se qai meke vakadua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na itubutubu. Io. Kei na dua na veisusu, au vakabauta ni vuqa na koronivuli qo sa oti tale na nodra orientation, kena ibalebale nodra kalasi dua na luveda, na yabaki mai qo kei na nodra koronivuli, sa matata tu, sa macala tu ena gauna qo. Dems, when you first time you make, na cava e lili vei iko? Dua na tinitini. Ose. O lili na ose me cuva tu ga me yacova na soqo. Me ratou nanuma na gone de vosataki. A levu tu ga na gauna cuqu tu kina na ibe. Okay. Masu, masu. Explain to the listeners, Demesi. Ia. Ko na ivakarau vakavanua ya. Ia. Ni ra dau meke vaka, se qai matai ni meke na gone. Especially to the eldest, eh? Ia. When you are the eldest, you can experience this. Ia. First time for you to be on the stage for doing a such occasion as a meke. Ia. For the material. Ia. We thank you. It's not, ia, au na vakasamataka. Ia. Ka qo e ka ni rawata. English, English kerekere, no kona au palagi so. Ia, it's for us. Ia, eh? Qori, qori. We parents, we are proud to be support our student. Ia. Eh? Na luveda. Ia. Vakasamataka tiko, kami, shit, shit, shit. For the student to be participate like that. Yeah. Some of them, they use the traditional. Traditional. Sulumasi. Right. E ka ni rawata, eh? Yeah, yeah. If you wear the well stood, yeah. Okay. Good. But what I've noticed, yeah, they are very, very, what? Very, very unique. Yeah. Okay. Yeah, because everything, the first thing they ever do, yeah, we prepare them with a surprise occasion. Yeah. Vasaqa, food. Yeah. E yaqona. Yeah. Right. Some of them first meke. Yeah. They do. Yeah. Some of them. First firewood. First firewood. Io. They dash. Io. Some of them. The first time they went to the sea. The first time they going to the sea. Io. Right. They doing the everything, especially, kei vatu ya noda bula. Especially to the elders. Io. Some of them, io, first time they Koti. Cut their hair. Io. Food there. Right. Yeah. Some of them, yeah, toro. Toro. Some of them for school. Io. Go there. Io. That's why. Yeah, that's why we saw some of us when we go to the class one, yeah, some of them, they still have their hair. Right. From birth. From birth. Yeah. Then after that, we, like class seven or class one. Yeah. Because some of the head teachers, the school, prominent, they know the system. Yeah. They keep it. Right. Yeah, as an individual. Dou. What clothes do you wear in your first making? Nothing. Nothing qori me cila na bula. Myself, when I'm doing the And they make the drau ni utu butotoka. And he's the, like the, what you call it? The uto. The manumanu, eh? Vaka me the animalism of the meke. Io. Koya ko dou, ni ko sa dou tarai ko ni sa dou. Io. Ko dou meke dou curumi sara ga. Io. Yalo velavela dou curumi koya. Curumi koya me lala na vatuloa. Me cava me vorovoro nego ko na masima. Ya na ko ka dua tani kina o Demesi vei kemuni na weka ni station. Io, io. Ira kece na gone vakasulu masi na liku na ka kece. Io. Ko na kuta dou kila tani kina o koya na gauna sa qai meke kina vakadua na mata ni gauna. Nothing sara ga. Nothing. Me ratou qoroqoro na veitaba. O cei na manumanu meke mai oti mai tuci qai taketake vaqo. Taketake me sigani. Ratou nanuma ga mai tu, mada sa dua na vunini taucoko sa mai biu loma ni vale. A meke bula. Ia, vakanuinui vinaka tu vei keda, especially to the student. Right, right, right. Vinaka vei kemuni ragone, to all the student, to all the parents for their supporting to the children. Yeah. Especially to some of us, we are no more senior of the school. Yeah. Because next year, we going to the baby of the school. Right, right. We 8 year this year. Right. We are 9 year. Yeah, yeah. Form 3, year 9. 2025. Next year. Okay. Okay, fast forward, eh? Okay. Na gone, na gone kina, na gone sa da qase kina. Alright. So na gone sa dau caka na meke, sa dau caka na veisoli vuci, Dems, eh? Yeah. Okay, what do you think? Se cava iko nomu vakasama? Yeah. Ni sa gole mai dua na qase ca sara ga. Right. Qase gunugunu yaqona. Tu ga e matana na dini matana. Vosota. Qai mai reguca na tebe ni gusuna e dua na gone yalewa totoka sara ga ko meke tiko. Dou. E vinaka se sega? Au saqata. Baleta. Why? Kua. Why? Dua ke me makubuna toka me tavalena. Io, me kisiva ga, me reguca ga na babuna. Oh, io. Na cava qori na baluna. Io. Io. Iko kevaka caka vei iko me dua na bui ni gone ca sara ga. Io. Io, ke e on tu, me regu ga Io. i baluqu, e vakaraitaka tu ya na vica ka era ni vakaraitaka. Dua, na nona loloma. Right. Dua na nona veikauaitaki. Me gusumu. Eh? Gusumu. A? Me gusunu. Me dro veitabani, eh? Veitabani. Me qai lako mai na bui ni gone ya qai mai. Io. Kila, mai regu sa tebe ni gusumu. Io. Lock, lock. Laga. Eh? Padlock, padlock. Padlock, me raica, sa na qai taro mo ratou mai ra. E cava qori manumanu ni meke? Qo gona na meke vuka, au sa na vuka wavoki tiko. Io, vakanuinui vinaka to, especially to all the, vei ira kece na vulagi dokai, they will be in the system of the chief guest, Yeah. to the prize giving, All right, and also to the teachers. The program must be short. All right. Io, au kerekere me vakalekalekataki na program. Ke balavu. Ke balavu. Ko na qai vaka ga ko na italanoa ya. Se caka tu na vosavosa mai cake, se caka tu, se masumasu tu ga o koya e veiqaravi tu na vuni lotu. Io. A se bera mai rawa ko na gone qo. Io. Au sa via kana. Ia, dua na ka dina, that's one, it's a, e talanoa dina, e tukutuku dina. Dina sara, dina sara. Vei keda na laki sureti ena dua na soqo. Vakabibi ira na luveda. Io, ni soqo ni gone. E luveda nodra spend vakarorogo, vaka tiko qo. Lailai ga. O keda cakacakataki keda ena nodra bula. Io. Dina sara. Lekaleka ga to the point, short and sweet. Right. Baleta kevaka na sega, iko na raica so sa ra vuki sobu tu. Qori. Na vakatatalutali tu, bosu, bosu. So na ka vaya, eh? Io, so na gauna qai dau vosa mo qasenivuli. Io. Na vanua ya sa sega ni qai rogoci. Sa lala na kete. Sa sega tu na vuli. Io, io. Okay, vakadua tale, all the best vei kemuni na itubutubu, right, na veisusu. Right. Big thank you to all the teachers out there. Vakabibi vei kemuni na sova ni vuli. Kei ira na luveda. Vinaka vakalevu ragone. Sereki ni vuli qo, ni vakarorogo tiko vakavinaka, veita vata kei na talairawarawa. Donu vinaka. Vei ira na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page, ka tiko mai o Luciana Tina Ilupi. Io. Me dua ga na iregu i doka ni ucumu. Doka ni ucuna me curumi wai. Ke o mani cauravou tu vakacava o na, ai se dina. Eh? Dua na post au wilika toka qo, o Sly Lewatoga. Io. Ke o mani o cauravou vaka-Fiji tu vakacava, e dua na siga o na cou mai. Io, dina. Dina, e? Da ciqoma ya vei keda na tagane, da kakua ni qai bena loa ni sa vula mai na uluda. So vei ira na, au qai tauri ira na qase. Na dau vinakata me ra maroroi tu na irairai ya, e. O io, ko na qase ni Bua qo tiko sa na qo. E vei? O gali tiko qo. O, ka qori dua tani. Ka kece e soli. E vagauna na ka kece ga. E vagauna. Dina sara. Tiko na gauna ni cauravou, tiko na gauna ni gone, tiko na gauna ni qase. Gauna tiko, e dua na siga sa na lai, da lai gone tale, sa vakatitoko. Right. Da sega ni rogoca na vosa. Right. A diji vara. A da qase. Vinaka. Io. Sa yaco ga mai na kena gauna. A yaco ga mai na kena gauna. Ia. Dina. Kevaka o lai tiko na area ya, o lesu tale mai muri. Ia. Ia, ko na qase Molau na laurai kina, e? Ia. So na ka vaya. O Tutua. Tou bula vinaka na sere qori me qai nanumi vei Di, o Miva, o Sai, o Dimere. O ratou na graduation tiko nikua na noqu cauravou, Waqabaca Koroitupou. Ia, dra vinaka. Ena Holy Family Secondary School mai Labasa. Vanuinui vinaka vei kemuni na wekada mai na vualiku ni noda vanua. Ia.